Yes, of course, beautiful people. Welcome to Film Idols Hangout, your number one stop shop for everything entertainment information. How e dey be? Make I pump. In fact, today I no wan hear plenty English. I don't know, but e just dey sweet me since morning. But e just dey totori me anyhow, anyhow. As that rain start, oh my God. The rain beat happiness enter my body. E get as rain go take beat you. When the beating start, you go first dey vex. But that way e go come beat you reach, in fact, body go come dey sweet you. Na so I just comot my shirt, come dey run up and down for my compound. People come dey look me say, "What is wrong with this elderly man? Why is he behaving like that?" They no know say na joy. That joy that is coming, e reach my house today. How is you? Beautiful Wednesday, this beautiful evening. I hope say everything just dey coolele for your side. The way the weather take dey coolele, I hope say na so everything take dey coolele. This is Film Idols Hangout, and this is where we give you everything wey be say you suppose know as e take happen for inside the entertainment industry. All that there is to know about your faves and every other information that we just find way to sprinkle on top the gist. Make you for fit take sweet. I no dey ever dey here alone. I've got joy, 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 joy. I don too call the name plenty. E come be like say no, na five joy dey with me. Make dem no know. Na only one joy dey here. I come dey call five joy like say na five joy dey. Joy of the good life. What's good? I'm good. I'm doing so fine. I hope you're also doing good because here wey I dey, me, I dey coolele. Nothing, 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 nothing dey. I just dey coolele. Everything dey fine. And again, you see that rain wey you talk about? Sun don too much. Sun don too much. I dey tell you. For some days now, the sun has been so hot. So with this rain that fell today, oh my goodness, I was so happy. Immediately the rain started, I was like, wow, oh, it's so good. At least rain came down today. It was so good. At least it made the weather cool and the sun was not so hot like the other days. Well, I hope you also enjoy the weather like your baby girl Joy did today, because I enjoy the weather. And you know now, as usual, as the weather cool like this, we no carry too much things come o. On the part of say your belle things, na in case your belle dey do you wrong, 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 na just tea and sandwich na im we carry come today. Hope say you go follow us chop that one. At least wan make your body warm, make you calm down, follow us enjoy the gist wey we carry come for you today. And no forget o, make you tell your friend o, make they follow us, subscribe, you know, follow, comment. If you feel say you get one thing you want us to talk about, come out and let us know, because Fame Idols, we are here for you. Yes, so na wetin you want make we dey do for you, na im we go dey do for you. So no forget to comment o, tell us how e dey do you for your body, make we follow you talk about the thing. Na why we dey here. And apart from that one, so we carry correct gist come for you. Gist wey dey touch body, gist wey some people dey overdo. Some things dey vex me o, but make I no just talk too much, because some people overdo. E get one guy wey dey talk say dem too do o, some people too do. We go tell you people wey too do, but just calm down, calm down, make your body no dey hot, because I know say your blood dey hot. You wan hear everything. Calm down. Osita go yarn you wetin dey. Just calm down o, no go anywhere. Osita, abeg, make we continue. Yes, of course. A sneak peek of what to expect on today's program. As we dey always dey do am, make I give you pinchomic amebo of the things that wey be say you go hear for inside the story today. First things first, our very own Pasuma is in the news. Yes, Pasuma is in the news. He talk say make everybody pump. Say dem come, but dem no catch us. E no get as e wan take be. I go yarn una the full gist immediately we enter that particular one. And also Zubin Michael, Eze Ndị Ara for a reason. The king, person give himself Eze Ndị Ara. Your mind no tell you anything, abi? No worry. I go yarn you the full matter. And our very own Mr. P made a statement. Another statement different from the last statement wey be say he make on Monday. He don make another statement, and to know exactly what that particular statement be, make you sef akpompe. We go yarn you the whole matter. Nollywood actress don come outside, come talk say her life don dey play like Nollywood scene. Say she dey act film, the life come dey behave like film. If you wan know who I dey talk about, Kponkpa go yarn you the full matter. The only thing say you go just do like this, na to continue dey like and dey share and leave us comments as e dey go. Just dey leave us comments dey go, make for no loss, make for no bring quarrel. And Exactly as it is, do not forget that we do this every Mondays and Wednesdays and Fridays from the hours of 8 down to the hours of 9-ish. Yes, around that kind 9, we dey always dey carry our kaya, dey comot from inside studio. So follow us across all social media platforms. I'm talking about TikTok, I'm talking about X, Instagram, Facebook, or YouTube. Anywhere wey say you just search Fame Idols, we no dey too. We tranda gidigba. You go see our purple, purple, purple for everywhere. Make you know say you dey the right page. And I tell everybody, tell a friend to tell a friend, even tell some of your enemies. Say Mondays, Wednesdays, and Fridays, we are here, we are live to give you all the information and entertainment as it's supposed to be. With that, we'll dive right into the very first story for today. And this particular one is about our veteran, should I call him high life? Yes, I can call him high life musician. I'm talking about no other than Pasuma. Pasuma is actually in the news today. Yes, Pasuma is actually in the news today, and he speaks about the attack wey be say e shele for Osun State. For people that are very much aware, a video went viral. Yes, a video went viral, and in this particular video, person bin just dey shout. Even me myself, I know, like, I confused from that video because person bin just dey shout for that particular video. And the only thing wey be say im dey talk na say dem dey shoot o, dem dey shoot o, dem come for us o, but God pass dem. We come dey wonder who dey shoot the shoot, where dem dey shoot the shoot. Make no be say our anything do our very own Pasuma, because we no really, really understand. Pasuma subsequently came out to clear the air, to let people know that the way it actually happened, or the way the video was, the kind of confusion the video was creating on social media is not exactly the way it happened. It was like, in fact, make I read the statement exactly the way our Egbon take talk am. He said, "The person who invited me to perform at a hall in Ikire, the crowd was more than half of the whole town. Shut down no pass like this. They all came out to see me physically. Because of the large crowd, that's the large numbers, a screen TV was provided outside the hall, but they refused to watch on screen. The situation escalated when the security team barred the excess crowd from forcing their way into the hall. Frustrated, a group among them turned violent, throwing stones at the vehicles in Pasuma's convoy. And when the security prevented them from entering, the bad boys among them started stoning. It was the stones that broke my car's windscreen of my Hilux and Hummer bus. There was no shooting." Na wetin Pasuma come outside, come clear people, say make dem carry am for mind. Because the video wey be say e bin trend, dem bin dey show hole. Una know as e dey always dey be, dem dey show hole, hole, hole. Now e come dey let people know say na stone be that, no be bullet, na stone. But when I heard about this particular one, I was confused because I want to understand. I know Pasuma was trying to let people know that he has a whole lot of fans in Osun State, and even there is this particular saying, saying every 12 there must be a Judas. So inside the plenty fans wey be say im get for inside Osun State, there must get one or two people wey be say they don't want peace, say they want problem always. Now inside those people, na im come cause big problem, because I don't know how you are claiming to be excited to see this particular person and you are throwing stones at the person. Which kind happiness be that one? I don't understand. The talk na say we wan see this person. So if to say una see am, na stone una for stone am. I don't really understand that part of the whole thing. And I don't know, Joy, should we say this is the, should I say, default of the organizers of that particular event? Because if you're inviting a legend like Pasuma in Yoruba land, because this man dey shut down Lagos on a regular. This man dey shut down Lagos on a regular. Joy, I've worked in an establishment at Agege. I've worked in an establishment at Agege. I was their official hype man there. And they had an event that Pasuma was supposed to come for. You understand? It was, funny enough, it was even a wedding. How the news take spread say Pasuma dey come for that particular wedding, e still shock me till today, because they no loud am. But before that particular event started, that event center wey I dey tell you, Pasuma don come, Don Jazzy don come. But before Pasuma come, before the event started, wetin we dey use for our office that time, wetin we dey use na bouncers. You understand? Our major security na bouncers. But because of Pasuma was coming, because say him dey come, we get four bouncers for that place. The four of them dey work. Dem come, normally dem dey work two two per day, sometimes one one, depending on the way things dey. But dem call the four of them, make the four of them dey work that day. They contracted a company, a security company, collect six more bouncers, join the four of them wey dey work for that particular day. I saw military men, army men dey like four wey dey there that day. Police plenty, civil defense plenty. In fact, no kind security wey no come our office that day. They were just going round. The army men were going round. Bouncers were going round. Everybody dey go. Make dem know say heavy security presence dey. So before, as Pasuma come finally come, dem gatz disguise. Dem no use the normal car wey be say dem suppose use carry am. Dem use tinted car take carry am come. As dem know say him don enter, the only thing wey we just dey see na say bouncers carry person for head, dem go fling am outside gate. Army people carry person for head, dem go fling am. Once you do anyhow, dem pull you, carry you go outside gate, dem go fling you. So I believe these people in that particular event center that I work, they were very much prepared. So shey we go talk say these other people no really dey prepared for the occasion? Because I don't know why you go get a celebrity like this coming to a village in Osun State and we come dey hear this. Were they not expecting so much crowd wey be say make dem come reach the one wey be say people gatz dey outside? Because it can be frustrating, if I do say so myself. If I go for Davido's concert, Davido live in concert, and dem come dey tell me say make I watch Davido for TV, why I no dey house? So I don't know if we go talk say dem no prepare well. Abi Joy, wetin you think generally? No, you know what? When we heard about this thing, you know, when this video came online and the whole thing was, you know, it went viral. The first thing that came to my mind was, what happened to security? What were they doing with security? Did they not plan for, you know, when you are planning an event, you plan for backup. When you are planning an event, you have an event coming up. Yes, the event has been planned, but there should be backup. You are inviting a Fuji highlife star to your event, and then you just plan for, you know, a hall where, you know, the whole thing is going to happen. It's not so. It's not done. It is not done. Okay, you're saying something about your event when Pasuma was invited, and then the bouncers were. Okay, look at something now. The event was planned, and then the bouncers, you know, security were there. But looking at the amount of people that turned up, they had to call for more security. So what happened with backup plan? What happened with security backup plan? What if this thing has escalated to, you know, more than what we are talking about here? Pasuma is coming out to say it was a stone that was thrown to his Hilux. But what if it was something more? What if it was different? You know, things are not done that way. You cannot plan for an event and then you have no backup plan. It's not so. If you don't have a backup plan, then don't plan the event. No overdo wetin you no go fit do. No carry wetin you no go fit carry. That's the way things are done. You plan for this, you have a backup, especially on security. You know the way things are in the country, so especially on security. Any event that is planned, you know, when it comes to security, the huge part of finances is spent on security. Let me just put it that way. Putting a live screen outside, a screen TV outside for people to watch him performing on live screen. Who doesn't watch him on the TV? Who does not watch him on the TV? Okay, we're watching him on the screen. It's different from when you hear that he's going to be there live performing. That is why they are going there. Okay, when you hear of some of our stars, you know, like Burna Boy, you know, maybe there's an event there. If you hear about some of his events, you know, outside the country and the rest of them, look at, you hear about maybe an 80,000 capacity hall, 80,000 capacity field, and people are there. It was filled up. Those kind of events, you should understand that, yes, security is something that they are going to look into. Huge part of the finances will go into security. So you're organizing an event and then you're using a hall when you're inviting someone like Pasuma. If you want it to be on a low key, then don't make an announcement. I don't know how they organize it, so I just don't want to say maybe the organization was poor. I was not there, but from what we heard, it seems as if it was not properly organized. That's just the way I'm going to put it. Because from the beginning, the event center you used was very small. That is it. You're doing something in Osun State. And I don't think this is the first time, because Pasuma was saying that he has a lot of fans in Osun State. That is what he said. He has a lot of fans in Osun State. So having a lot of fans in Osun State, so this should not be the first time he's going to Osun State. I'm allegedly saying this should not be the first time he's going there. So you should have asked question. When people want to organize an event, you ask for data. Data is to know how has it been before, where Pasuma went to, what happened there, how was it there. From those data you collect, then you can now plan your own event. No be say you go just waka come, you wan plan event, you carry Pasuma come, and then you have to be, you know, improvising with screen TV. Why is it a live event when you are putting the screen outside? Who go wan watch screen? Who? We can watch him on the TV in our house. We don't need to come to the live event and then watch him on the TV. Abeg, we need to do more, seriously. We need to do better. We need to do better. If you're organizing an event, you know, check it, check your A's, check your dot everything before you organize. Because this thing, if it escalated more than this, ha, if it escalated more than, abeg, I don't want to talk too much. Why just leave am for there? We don't want to say something negative, but if it was more than this, huh? Okay, no wahala o. But abeg o, if you wan organize event, tick your A's, tick your dot, tick everything. Get your data before you start organizing. Na wetin we wan talk. Abeg o, Pasuma, make you dey okay o. Make nothing do you o. Abeg o, your fans plenty o. Yes, of course. E no pass like that. We go dey twale Baba God say the matter no pass to be careful. We thank God that it was just stones that were being thrown at the convoy. We thank God that it didn't escalate pass as e be. And there is no issues. Like, Pasuma is very okay. He released the statement himself. No be team members. Na him use him mouth talk am say he is very much okay. So, abeg, other event organizers, not just for the Fuji legend, but any other A-list, and in fact, any other artist at all, welfare should be number one. I've been to an occasion, funny enough, e get where dem call me say make I come hype. Joy, I kid you not. I enter bike. Yes, I no go hide am. I enter bike. I no get convoy. I enter bike go there. As I dey land, the bike man dey hold brake for front of the event center. Say I dey come down, I see person literally carry bottle break for another person head. For outside the event, I just dey reach there. Immediately I dey come down, I see say dem carry the bottle break for the person. I enter the bike back, say, "Oga, carry me go back." I call the organizers for phone, say I travel. Send account number, make I refund una immediately. So please, let event organizers to do better when it comes to the welfare of your attendees, especially your artists, your performing acts. E dey very, very important. But this issue of people going violent on celebrities, e go even make some people no go wan dey do tour. E go make some people no go wan dey attend certain events. E speak very ill of your place if an A-list artist is invited and he say, "Ah, no, make me I go this place, I no try am o. Ah, I cannot try it." So e get as e be based on logistics. Any which way, big ups to the organizers of this particular event, and we know say dem go do better subsequently. We can't go to talk about for Pasuma matter. Enter the very next story for today, and this one, like I said at the opening point of this particular program, this movie actress, she came out to let people know that she is a movie actress and her marriage is behaving like a scene from a Nollywood movie. I would leave a woman to talk the matter of a woman. Joy, knack me leg for teeth. Yes, so you have all heard it from Osita. This is coming from our Kannywood actress. Yes, she reveals how 4 billion naira contract ended her second marriage. Now, wow. Calm down. No say your blood dey hot. You wan hear wetin dey happen with this one now. Well, this screen diva, this a beautiful screen diva, in an in-depth interview, yes, so with BBC Hausa program Mahangar Zamani, a popular Kannywood actress, because she's a Hausa actress, you know, and in Nigeria, Hausa actress, they have their own organization, you know, it's called a Kannywood, Kannywood, not Nollywood. So a Kannywood actress, she goes by the name Mansura Isa. She shared her ordeal alongside fellow actress Fati Mohammed, shedding light on the struggles women, especially public figures, face in marriage. Now, this is what Mansura said about her second marriage. Calm down, you wan hear everything. I go tell you. Wetin we dey do for Fame Idols? If we no yarn you story, correct story as e be, wetin we come dey do for here? Calm down, make I tell you wetin happen. In an interview, Mansura said it happened so fast, like a scene in a film. Like say she dey for film. Shey you get? But this one no be film o. This one na real life happening. One moment, I thought I had found love again, and the next, she was dealing with betrayal. This is what Mansura is saying here. She's the one speaking. She said she met her second husband through an uncle while handling a professional engagement in Lagos. She continued speaking, "I married for love, you know what they say, love is blind. But it turns out he had a different agenda, not real love." This is still Mansura speaking. "He even said I could continue with my film career. We got married at night, and the next morning he left for Lagos. Just dey hear the thing wey I dey hear. Some kind things sef dey make person dey even wonder. Got married tonight, the next morning, oga carry bag go Lagos. I no understand that part. The thing just dey one kind. Now continue. This is still Masira speaking. She's sharing, you know, what happened to her. She said he brought the papers to our wedding and said, "Sign this. You are my wife now. So I will handle the business side." I thought it was strange, but I signed, still believing he meant well. Now, on the part of the business, he began dealing directly with the contract stakeholders, completely cutting her off from the project. This 4 billion naira project, he cut her off from the project. And she went on to say, "I never saw him again after that day." After their wedding. Hey! Oh, it was like he vanished. No calls, no text, nothing. When friends and colleagues tried to reach him, he told people in Lagos that he forgot he had a wife. I no understand this kind part. Which kind thing? You know say e get some kind things wey you go dey hear sef, your brain sef go dey tell you he forgot he had a wife. How person go forget say he marry wife? Hey, e never finish o. Ah, I tell you, make I tell you wetin continue. Make I continue now. Can you just? She said she dey imagine sef. Na why she talk say e be like film. E be like film. This one be like film. He said, "Can you imagine?" Now, on the divorce part, he kept dragging it. He did not want to let it go. He took pressure from people before he finally agreed to divorce her. It's painful. This is Mansura speaking. She said, "It's painful when people think you're living a fairy tale, but behind the scenes, you are battling betrayal and deceit. God knows best. I still believe in love, but I now know to protect myself more." She said, "The journey isn't over yet. I've learned my lesson. I'm not bitter, just wiser. Life goes on." This one dey touch o. This one dey touch on a sad level. Make I put am sad, because this one is sad. Wetin be all this one now? You say you marry and you forgot that you are married. You forgot that you had a wife. Is it possible that somebody will forget the person has a wife? And his friend, when friends and colleagues reach out to him, what is happening? You got married in the night. The next morning, you left to Lagos, and no text, no calls, nothing. Then what you're doing is handling the 4 billion naira project. After that, nothing, nothing, nothing. And then the colleagues have to reach out to you, friends have to reach out to you. And you know that kind of thing now. Oga, how your marriage now? How e be now? How your wife now? You say, "Oh, I don forget I marry you." Hey, God forbid. Make I talk say, God forbid. Because this one na on a shocking level. God forbid. Person come tell am say, "How far now your marriage?" How you don talk say, "I forgot I'm married." Where dem dey talk that kind thing? Where that kind thing dey happen? Where? Ha. Oh, she is saying that this person had an ulterior motive for getting married to her. Then it is true. It is true, because you can't be saying that you forgot you are married. You can't be saying so. And apart from that, this our Kannywood actress Mansura, she was once married before. Yeah, she was once married to an actor. Yeah, she was once married to an actor before she got married to, this is her second marriage. So she was once married to an actor where they have four kids. Yes, they share four kids together before she left the marriage, and after some time, she got married to this person. We don't know why she left that marriage where she has shared four kids with her husband. We don't know. The story is not out. We don't know why. But the thing is, this one wey she enter now, wey do her like vam, wey do her like film. She got married in the night. The next morning, the person left. During the marriage, he brought the contract for her to sign. She signed it, still thinking that, oh, he's still handling the project. After signing it, the next morning, he left, and that is all. Abeg, oh, sister, this one no be like say this person plan am. This person just plan this thing because of this 4 billion naira project. Because he clearly, sorry, please. He was called, you know, clearly she was looking for someone to help her in handling this project she was handling there. And then she was introduced to this person by her uncle. You know, when a family member introduces somebody, she feels that, oh, you know, this person could be a little bit trustworthy. And then she just like, you know, "Okay, let me come in and help her handle part of the business." And he's coming in to handle the business. The next thing, the whole thing from Business led to, you know, relationship. From relationship, they are married. And she did not read in between the lines. She did not see anything. Till the day of the marriage, during the marriage, he brought it for her to sign. There, during the marriage. I beg. I beg. Why are we like this? I will not say it's just for the man, or I don't want to make it, I don't want to stereotype it, okay? I don't want to stereotype it, but so I'm going to say, why are human beings like this? Because it is not all people, it's not all human beings, but why? Why? If both of them agree to get married, shebi this money that both of them will chop. I know. So why the betrayal? Why the deceit? You know, why the wickedness? 'Cause this is wickedness. Wait, wait, okay, go on, go on. You don dey carry the talk. You don dey carry the talk go where I no really understand because, okay, yes, I know say betrayal dey inside this particular matter, deceit dey inside this particular matter and everything, but plenty people might not agree with my own opinion on this matter, but I go still talk am. E no get as e wan take. This na why people don tell me to my face say I get trust issues, and I no even dey deny am again. True true, I get trust issues. Joy, even if na your boyfriend wey you wan marry, because obviously this person was somebody that she said she dated for a while before marriage come come up. Even if na your boyfriend, Joy, if your man meet you on your wedding day, tell you say business wey be say you dey do worth 4 billion, Joy, 999 million no reach 1 billion. 4 billion naira contract wey you get, him tell you say make you sign am into him name, say make him be the chief contractor on your wedding day. Una never reach house from the wedding. Una still dey event. As in, even if una don reach house, una, he never comot suit. So mean say as him dey dress for that particular wedding, him wear the suit, carry shoe, carry perfume, come carry the documents join body, the contract, carry am join body, go church. Okay, I no sure say na church dem go. Go where dem do the wedding, come carry am still go reception. For the reception ground, he come tell you, Joy, make you sign this thing into my name. Joy, you go sign am? Why I go sign that thing? I dey craze? I dey craze? Thank you. Thank you. You don talk am exactly. Why me go sign? You don talk am exactly. I dey craze? Why I go sign that kind thing there in the wedding venue? That is why, you know, this thing, there are lots of, make I put am like this, there are a lot of questions inside this thing sef. There is, I don't want to start blaming, you know, I don't want to start, you know, I don't want to start questioning blames o, but many questions dey for this thing. Many questions dey for inside this thing. Although we know say yes, this one na betrayal, but many, many questions dey for this thing. I dey tell you, I no fit go do that kind thing. Am I If you check am well, you go see say, if you check am well, you go see say, Joy, questions no really dey. You understand? Questions no really, because at this particular point, this is 2025. People no dey love with their heart again. They don dey love with their head. You know, the question I'm asking in this thing is, why will this woman who has been married before and now married again do something like this? Why would she even agree to sign? That's what I'm saying. Why would she even agree to sign in the first place? Na there wey I bring my question. Why would she agree to sign? Because I don't understand how on your wedding day, una still dey do wedding, una never even go house sef. There where you dey, he brought out the contract for you to sign. You sign it over to him to handle because you are now married. Didn't you read in between the lines? Someone, didn't you read it? This is a business, for goodness sake. Business. When it comes to business, I beg, make we know say na business we dey do. If it is not business, we know it is not business. And when someone is even handling your business, you know, some things, some little, little things will tell you the kind of person that person is. Wetin be all this one? What is it? Some people will even blame this lady for being so gullible. For being so gullible on your wedding day, you asked to sign this thing over and then you did it. Most people will blame her for being gullible. But at the same time, maybe, you know, because it came through, that's why I said it before that, maybe because it came through a family, you know, through an uncle, and then she felt like, oh, it's coming through, you know, it's coming from someone who is a family. So maybe he won't be like the rest, you know, maybe he will handle things well and all. And she decides to give it a try. But Then no matter what, no matter, even if it came through your uncle. If na that one wey you dey talk, the uncle no send am make e fall in love with the person wey she said she needed somebody to work. She needed somebody to work with. The uncle bring this person say, if na this work wey be say you wan do, make you follow this person work the work, him sabi the work. The next thing, una don dey fall in love. The next thing, una don dey do relationship. Una don dey do marriage. So make nobody even call the uncle for inside there sef, because that one no even dey at all at all. I understand that what this particular man in question did was very, very bad. I know say yes, wetin he do was terrible, but then I don't know. I feel the handwritings were always on the wall, because a lot of times human beings, Nigerians especially, we tend to overlook certain things in the name of love. You carry man, abi man carry you go your first date. For the first date, a waiter mistakenly pour water for your man cloth. The man stand up, wipe this waiter slap on the first date. And then you will ignore say true true, wetin that waiter do dey wrong. Say it was not professional. Why will he pour in water? He suppose, if things come dey go south, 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 you come dey wonder. So a lot of times people tend to overlook red flags, if I'm allowed to use that word. So I'm not saying what this man did was wrong. I'm not saying the man should be celebrated. No. But what I'm trying to say is she also had her own mistakes wey be say people suppose learn from. She suppose, this, I feel she get her own mistake for inside. And now you want to sign out this contract to this particular person. Did you reach out to that your uncle wey introduce una two to ask the uncle, how well do you know this person? Sincerely speaking, somebody have introduced me to somebody before. Say I go like make you and this person work. E get the kind things wey be say I go wan do with that person. I go call that person again. Say this person wey you introduce to me, you know I reach a family house for village. If anything happen, you go fit carry me go show me a house for village, make I know. I don't know if you understand, because these are the questions that should be asked. It's 4 billion naira we are talking about here. Any length wey be say you wan go, no problem. E get the kind money wey my wife go ask me for, I go turn am down. Make I see im reaction. Even if I get am, I go turn am. E get the kind favor wey she go ask for. If to say na me dey this particular, on my wedding day, you tell me say make I sign contract over to you on my wedding, I go tell you no, I no sign. Make I see your reaction sef. Make I even know if we go from that wedding location tell people say no vex o, it was a prank. I no marry again. So these are the issues, and the earlier we start talking about these issues, the better for all of us. You know, seriously, apart from all this, we should really be careful as a human being. We should be careful when it comes to business. I beg, no say na business. If it is not business, no, it is not business. Make we dey very careful. Things dey happen. Things dey really happen o. Even her friend Fati, her friend Fati, who was there, you know, she was there to support her. She said, people assume women refuse to stay in marriage because they are used to luxury, but it's not that simple. Many men are drawn to actresses for the wrong reason, lust, fame, or financial gain. And once they have satisfied those motives, they walk away. When it's a public figure, people make noise, but marriage fail everywhere. Yes, marriage can fail. It's not everywhere. Some places marriage fail due to some reasons, but at least some little, little signs will tell you one or two things about this person, and we choose to ignore. And when we ignore those signs, this is the consequences that happen. Abeg, eh, this kind thing wey happen na betrayal. Na betrayal o, but make we just leave am there sha. We don't know how she's, you know, moving on with it, but she has come out to say she is not bitter, she has learned a lesson, and she has moved on. So no wahala o, as una don hear this one o, hope say una too don learn. Make una shine una eyes well well. Na so the thing be o. Osita, abeg, make we continue. Yes, of course. As she don move on, we ourselves, who are we not to move on? We go move on, enter the very next story. Do not forget that you can leave us comments at any point of the program. As you dey watch us live, or for those that would watch much later, you can leave us comments at any point. Let us know what you think about these stories and what are your own contributions, what are your own suggestions, what are your own feelings on top this particular matter wey we dey talk for every story wey be say you talk. Leave us comments across social media platforms and do well to know that we would read them and reply them where the need arise. We can even treat your comments on the following program. For the next program wey we dey come, we fit start with your comments. You never can tell. Meanwhile, moving on to the very next story wey be say e dey on top my table. E happen o, e happen. People no believe say e go happen, but e actually happen. What are we talking about? The trending video on social media that showed our very own Eze Ndiala. I'm talking about Zubby Michael, where e give person flying kick. Yes, e give Godwin Nnadiekwe. Yes, Godwin Nnadiekwe chocolate better flying kick from our very own Zubby Michael. And this actually happened on the set of a movie, on a movie set. And Godwin since then came out to express a lot of displeasure from that particular movie set. For people that did not see the video, the way e take happen, na say dem show Zubby where e drive, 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 drive. E come park front of one building. E open the door, jump down from the vehicle. E no even remember closing door. Na him come jump the pavement, because I no fit call that thing fence. That thing is too small to be a fence. E come jump the pavement of that particular building, enter inside the building. Na him Godwin be come dey waka. E be like say na him be the security man for the place to know why dem jump him gate. Abi na him be the boyfriend of who dem dey come visit. Na him Zubby come give am flying kick for chest. As dem keep am, e comot for acting, because that fall wey Godwin fall for that thing, no be acting, na real fall e fall for there. E no know when e shout him o. E fall real fall for that particular one. Zubby be come leave am, e no even look after e kick am sef. E waka go straight. The same leg wey e use kick Godwin for chest, na the same leg wey e use kick the door wey dey that particular building. E gbim, and as e kick the door, the way the door dey open, I go doubt say that door go close for like 2 weeks. And that was the end of that particular video. And now Godwin is coming out to say he was actually hospitalized after that particular movie scene, and he sustained serious chest injuries wey result to internal bleeding. Na wetin dey come outside come talk. Make I see if I go see Godwin's exact speech, because once in a while, e dey good to talk am the way people take talk am. According to wetin Godwin come outside come say, he said, "During a scene, I received a kick to the chest from my colleague that wasn't part of the script or directed by the director. The pain was unbearable. I had to seek urgent help. I had to get medications for my chest to feel better today." That is last week, over the weekend, wey be say this particular thing happen. "I had to get medication for my chest to feel better for today. I did all this myself. No assistance, no insurance. This isn't just about me. It's about every actor who steps on set, trusting they will be safe while doing their job. The kick was neither planned nor rehearsed. It was completely unscripted. This action was unauthorized and completely outside the director's planned sequence. It happened without my consent. No warning, no agreement, just a sudden, brutal attack. The footage speaks for itself. The individual responsible for this was not hidden behind a mask or shadow. It was Zubby Michael, and the consequences of the kick were severe." Na wetin dey come outside come talk. Na wetin dey come outside come let everybody know. And this particular one, e be as e get, if I do say so myself. Joy. You see, when I heard about this thing, I was angry. E vex me. E vex me well well. Because first of all, before you do this kind of thing on a movie set, there should be a rehearsal. You can't just jump out and then you do something that is unscripted. I know that some people, maybe during, you know, maybe during the acting, you know, when it's time for you, when it's time to act, and you know, they said, you know, shoot and the rest of it. Most people might want to be creative, you know, and then bring in your own style, you know, even if it's not in the script, it's not in the script, but you want to bring in your own style. But when you're bringing something that has to do with, you know, physical touch on somebody, you and that actor or an actress should have talked about it, you should have spoken about it before the scene. There's something that they call dry run before you start acting. There's something they call rehearsal before you start acting. You know, you should have spoken about this. There should be a dry running before you do it. There should be a rehearsal before you go into that scene. If it is not in the script, then you should not do it. Because look at Nnabike is coming out to tell us that Nnamdi Ekwe is coming out to say he is in the hospital. Everything that has to do with him being hospitalized, you know, and everything that has to do with the kick on the chest and all the insurance, medical bills, whatever, he is the one taking care of it. It should not be so. What is happening to the production crew? The people who called him for a job, did they not see this thing happening? After everything, he was taken to the hospital. So what happened? Why did they not do anything to support him? Why? Now, during a production, this is one of the issues that we have. This is something that we should look into in the industry. We should look into this in the industry. Nollywood should adopt stricter safety protocols because prevention is better than cure. What does your script say? Does your script say there's going to be, you know, a physical combat between the two actors? Does your script say that it's just going to be, you know, a monologue? Does your script say that, oh, there's going to be physical contact? Does your script say that there's going to be, you know, a verbal, you know, argument or something? Whatever your script says, then you should prepare for it. There should be safety protocols. This thing should be in place. Because if this thing has got someone that sustained a kick to the chest, the way he described this thing, and even looking at the video, from the video, you will see that the kind of force that hit him on the chest. If it's someone that has maybe an underlying health issues, it might have been another thing. It might have been something else. This thing we're talking about here, we'll not be talking about someone who is hospitalized. It will have been something so drastic. We don't want to be negative, but these are the things we need to look into. Okay, this story is going on now. We've not heard anything from the AGN chairman. He's not come out to say something. Because the last time something happened in Owerri, where some Nollywood actors were poisoned, he said that the people that were poisoned were not registered members. Okay, now, this one, will they tell me that this one is not registered? Will they say this person who has been hospitalized is not registered? So why is it that he's not getting any support from the production crew? Why is he not getting any support from Nollywood? These are part of the things we should look into. This thing speaks volume about the industry. This thing speaks volume. These are the many negativities that speaks volume about what is happening in the industry. Because you have decided that yes, you're going to have, you know, this project, you're going to produce this movie and everything. What are the safety protocols you put in place? What are the security measures you put in place? All these things, you should put it in place. You should put it in place. So we stop losing our talent to this kind of little, little mistakes. We stop losing our talent to all these kind of accidents. You know, a fan came out to say, "This cannot happen again. It's high time our industry grow up." It's high time they grow up. It's high time they protect their talent and protect our talent. Nollywood should adopt stricter safety protocols. Film directors, producers, and stakeholders are urged to implement rehearsal standards, get insurance covering for actors, and assign safety officers during shoot. These are the kind of things we should do, and many more. And many more. Ah, ah. Now, wow. You know, time don, this kind of things, this is something that we should, this should not even be something that should be on the table for discussion, because we have grown. How many years we have grown? But still, it seems as if we have grown and then we forget the basic things that are important. We are growing and we forget the basic things. We forget that we are humans. We forget humanity because we're growing. The fame and everything has taken over. It's not right. No. It's not right. You know, we are, Joy. Yes, Osita, go on. Go on, Joy, Osita, I'm listening to you. Two ways wey be say I wan take look this thing. Now, the incident that led to the death of our very own Junior Pope was people went to go and shoot in, I think, a boat scene. They wanted to shoot a boat scene on top water, and none of the actors were putting on life jackets. That was the incident that led to the death of our very own Junior Pope. Now, where I think the movie industry have gotten to that particular point where there should be health officials present in every movie job. There are certain standards that if the earlier we embrace them, the better for us. Now, everybody dey talk about this particular thing from the angle whereby the actor did not need urgent medical help. Because say dem fit still rush am go hospital, why dem dey talk this particular one? Why were there no medical personnel on that particular set to administer immediate medical help? And secondly, why has Zubby Michael not said anything about this particular scene? Because it went viral on social media. You kick this person. Even if it was scripted, even if director talk say make you do am, you kick am, you fit say this person don wound, this person don experience internal bleeding, and you're not saying anything. To me, I feel it's very, very somehow. I feel e get as e be. Based on logistics, e suppose talk something. E no get, e suppose talk something. The fact that he's quiet is something I'm not so comfortable with. I feel he should be the bigger person to, because this particular person sustained injury. Now, the production crew were not even decent enough to cover the cost of his medical treatment. Even if na just that one, even if you go pay am for compensation, the medical treatment, na him still treat himself, all in the name of becoming an actor. And you say tomorrow, if my child should tell me he wants to enter Nollywood, I'll be a proud father telling him, "Go ahead, that is the right path for you." No, I go use broom pursue am. Make go learn tech. Nollywood is not for him. E no get as e wan take be. So the earlier we start having certain conversations, the better for all of us. E no pass like that. We dey wish the person in question, that is Nnadi Ekwe, we are wishing him quick recovery. Yes, we wish him quick recovery. And please, make production houses start doing better. Zubby Michael, e never too late for you to talk something, because na your kick na im cause problem for this young man wey be say we dey talk about. With that, we go go into the very next story. Joy. Yes, so, and this next story is all about our Tom Tom Cruise and a new movie that just came out recently. This movie is making waves in the box office. You will not believe this, because we're not expecting that the movie will make this kind of, you know, this crossing sale on the box office. But it has happened. It has happened. It has happened. Yes. What am I talking about? Lilo and Stitch outsell Tom Cruise in box office showdown. This is what is happening recently. Some of you may be familiar with this alien creature movie. Yes, it has happened. This is just a reimagining of the first one, just like, you know, Beauty and the Beast, you know, and the Mufasa, Lion King. So this is something, this is an reimagining of this movie. So Disney Lilo and Stitch, a live action reimagining of the beloved 2002 animated classic, stunned industry analysts by ranking, because this one, this was a shock. They did not believe it's going to make this kind of grossing sale at the box office, but it did, by ranking in a staggering $341 million worldwide in its opening weekend. Who will believe this? This is $341 million. This is three, oh my goodness. It's too much. This one too much. E too much. If you say it is not too much, then you that one concern you. But e too much, over too much. It was not expected. This is huge. It was not expected. It was not, and this is not, it's not like it's a new movie. No, no, no. This is a reimagining of the first one. Just like Mufasa, you know, Beauty and the Beast, you keep seeing it, you know, done in a different way. It is reimagined, and then, you know, it comes out again. It's done in a different way. This one was huge. It is huge. Yes, and the other one, which is Tom Cruise. You know, you all heard about the Tom Cruise Final Mission. Yes, Tom Cruise Final Mission. At the box office, Tom Cruise Final Mission, that is, it grossed 190 million at the box office globally. So people did not expect that this movie, Lilo and Stitch, was going to outsell Tom Cruise Final Mission. They were not expecting it. They were not, because it was on a different scale. This happened on this one. Now these two movies have sparked debate among critics and fans. Someone was saying, The Guardian said, Guardian was talking about Tom Cruise movie. He said, The Guardian said, "It's a wildly entertaining adventure," and gave it a 5-star review. Yes, that is what The Guardian did. But Vanity Fair said it's a worthy send-off for one of the cinema's most enduring action heroes. As normal now, even if person gets better thing to talk, person go still get one thing wey no dey okay. Another person talk say it is a disappointing farewell. Na wetin Hollywood Reporter talk. It's a disappointing farewell. And this one is speaking on Tom Cruise final reckoning, you know, Mission Impossible. So he said it is a disappointing farewell. Well, on Lilo and Stitch, the Daily Beast came out to say that this movie is jovial, it is jovial, it's zany and sweet. The Times called it a mind-numbing abomination that fails to recapture the charm of the original animation. I told you this is a reimagining. It's a reimagining of the 2022 animated classic. So this person is saying that it failed to recapture the charm of the original animation. You know, if somebody is saying that this movie failed to recapture the original charm, and it is making $341 million at the box office during its opening weekend, are you really sure that this movie failed? Are you sure that it is disappointing? Are you sure it failed to recapture the charm of the original animation, or it went further? Are you really sure it failed? Now, one of the director, who is director Dean Camp, he came out to say in defense of, you know, in defense of the movie, this Lilo and Stitch, he came out to say it was important for us to maintain the heart of the original while creating a visual experience that felt new and magical. That is what he said. Okay, so if you have not watched this Lilo and Stitch, then you know that you are on a long thing. I'll keep on saying it like the band. You are on a long thing. You need to watch this movie. This movie that is, because if this movie is making $341 million at the opening weekend, that means there is something they did right. That means there's something, because fans have proven, fans have shown that as long as, okay, as long as you're doing it right, that means fans will watch, audiences will watch. Osita, abeg, how you take see am? Because this one, they did something right. They did it right. Truthfully, the movie did super amazing, and I was not expecting that kind of gap between the two movies, because come on, it's Tom Cruise we are talking about. But then I believe e get wetin dem do wey make the movie shoot go up like that, and we would say nothing else than the only thing wey I go fit talk on top this particular matter na big ups to the producers. Yes, big ups to the producers, both of Lilo and Stitch, and also big ups to the producer of Mission Impossible Final Reckoning. We feel they are amazing movies. If you never watch am, what are you waiting for? E don dey box office, e don dey cinema. Make you sef go watch am, make you use am take wage conscience. With that, we go enter the last but not the least story for today. And this particular one is Mr. P's comments. Yes, as we know, like I said earlier, Mr. P made a statement, and it's different from the last one wey be say he talk about in family, him and him brother not coming together. He was actually praising Odumodu Black for embarking on a university tour. That is, he said this particular one is him returning to the basics of the music industry. For inside one particular interview, Mr. P come outside come note say campus performance were significant part of promoting music in the past. E get the time wey be say if you release music, you want make the music go everywhere, you go do campus tour. You go go different universities. Now, Odumodu actually do that particular one with the greatest school tour, according to wetin him been dey do, the greatest school tour, where him visit eight different universities across Nigeria. Now, he say, Mr. P dey come out to say he is returning to basics and it's a welcome development. Even though we know say campus tour don dey go down, because why? The security challenges in the country with a lot of things don make touring as a whole become one kind for inside obodo the country. Joy, your Yes, so this is true. Yes, what Osita said is true about, you know, what Osita said about this university tour is true. Before it was so. It was so. When a musician release song, yes, you know, they go on this campus tour and the rest of it. But then it's no more like that because of the security issues and all. We hope that these security issues will not keep preventing them, because this is your country. You're releasing songs in your country. You have fans here. So this university tour is something that should be encouraged. Should be encouraged. It was happening before and then it stopped, but it should be encouraged. We can still do it. We can still do it. Yes, you have so many fans here, so we can still do it. And as e be like that, I hope say una enjoy all the correct, correct story wey we carry come for una today. We hope say our fans go listen and our artists sef go listen and do more of these university tours. And this Lilo and Stitch, if you never watch am, make you go watch am. Zubby Michael, this one wey you do no good o. Maybe it was not intentional, but you for don talk something. You for don talk something. And Nollywood, abeg, we need to step up. We need to step up o. Even Kannywood actress sef. Well, me, I no wan talk say, in fact, make I just leave am there, but we have all learnt our lesson. We have, you know, Fame Idols, you learn lesson and you enjoy the gist. Even Pasuma own sef, we need to step up for our event organization. And as e be like that o, hope say una enjoy our story o. Na your girl, Joy and Osita. How you take be now, Osita? Yes, of course. A special episode. We hope, like Joy rightfully said, we hope you enjoyed every bit of the new stories that we brought you. Don't forget that you should follow us across various social media platforms at Fame Idols. Once you search us across any of the social media platforms at Fame Idols, you go see us for there. TikTok, Facebook, Instagram, X, and YouTube. We tranda gidigba. Dey give you all the information, whether na video format or written format. We tranda gidigba for there. If you want to become a full-time family member of Fame Idols, all you have to do is get signed up on our site, www.fameidols.com. I take that again, www.fameidols.com. And do not forget, have it at the front of your mind, no keep am for the back of your mind if you forget, that there are loads of opportunities for you waiting for you on the Fame Idols site. There are loads of opportunities. Believe me, people are already benefiting from different things dem wey be say e dey happen for on top the site. There are different job opportunities. There are different talent showcasing opportunities. There are various opportunities on the site. Get signed up on www.fameidols.com, and then you become a full-time family member. You fit still connect with Osita and Joy on top this particular site till on Friday for our Gbas Gbos edition of Fame Idols Hangout. I remain Osita, the rugged gentleman. And your baby girl, Joy. Una good night. We don throway comot from window.